Dak itum Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee team pen itum isi information longlo je dak Birla dak arideng klui pen abirta abang longbomlo, sitame nelitum abangke kevang apor abang keduri pen ajok kevang longlo chelo, si pini abang itum dak kevang atam theke lailo. Itum lapusi arnivang sitame long pen long, lasonsi asap sap lapusi rent ahem itum check pen dambom. Lason athaksi laso rent ahem konatsi kedo ma pu pen itum lapu check bom pen vangbom si dak Birla along sitame laso arong along sitame itum vanglo, ladak ke ini ke ahemphu ke Tokbi he, Tokbi pusi pu ho. Laso ahem along, alongle malik ke pen alangli second wife ke Bengali-pi. Sitame alangli ala longle ahemphu pen abang chingkilong abangke alangli abangke apiso kali si kethan. Labangso a-rent along abangke dak ke ok kevai pu binong kachejor ahem lasonsi dak abang nangmanlo. Ahem bam kim hamlo, rent a-room dopiklo, sitame dak ke angtan pen atum si vangpo dak nangkechojor jo. Pinso atum abangke dak ke non amat abangke itum Karbi atum aphan abang aji longlelang de. Karbi atum abang alam ani itum lang longponpe. Sitame angtan pen apinso, angtan pen arloso si vangpo, dak nangbohapo, lasonsi ladak sai langno si nangkacheklem. Lasi la pini ma sitame nelitum ta nangpholo, sitame kat ruklo, kat ruk angbong pen sitame kisuman bostu abangke nelitum longponlo, alangtum hormu pha chetekang-et, scooty achabi, lapen lason athaksi hem room along sitame kaprek kaprek ason kachetekang dolo. Laso pen atengsi nelitum ahemphu atum aphan sitame arjulo, hemphu atum a-statement ta dolo, hala jujun pu komat arloso si angtan pen kevang ma, komat pinso aphansi kehang ma lahai ta dolo. Adhek abangke itum dak Karbi Anglong along sitame pinso atum abangke arleng kapuri ta do. Lasi la kadokave mobile along anta do-etlo ho, la jujun pu kehang kepharlo so mobile lo labangke. Lahai alongsi do-etlo, call record pen chenglok, video pen chenglok, video, photo phothaipo, lasonsi aje keme kelangno ta halatum ta chongvaivai. Ladak do-etlo ho. Lasi lason dopiklo. Lasi lahai angtan pen amonit atum abangsi dak itum Karbi Anglong lo ba, Diphu non kadokave along kaprek kaprek along ta, ka itum osomar atum abang kaheno aphai abangke ongdun pusi nelitum mathadam. Lasi lason atum adim kechak abangke labangke itum madu atum ta klemri, madu a-rent atum ta nangtum komat aphansi rent kipi ma, halatum a-document check and balance check nangji, lapen bhara kedo atum kopi asakori si keklem ma, kopi asai alongsi keklemlo, school kedun ma kedunde ma, college kedo kedunde ma, lahai lang pame tu kali pote mo ephrang abangke nelitum pen kali tame konane konane angle pen tame vang pen ahai asai langno nangtheklongloklo pote labangke thedung akisung abangke pho nangkoklo hem hemphu atum tame. Si non alanglitum ta dak arleng amen pen apota enbom si ladak rent ensi lahai asai langno si dak klembom. Lasi nelitum pen choningri abangke nelitum lapusi klemponbomji, langponbomji, nelitum ke kadokave aphan pachere toilo, kachoklem atum ta, kachonam atum ta, lapen rent kepi atum ta, ahemphu atum aphan ta nelitum pu abangke. Lasi bahut ladak abangke kosonlo pupo, henopik adim abang si nelitum abang pini abang.